Mambi ngiyo mwancho murigerere begeta seni kya Ndizi TV nabo bwansubo mugusiye kero cyabutokire kidai mirongo kebere igoro ye chinsenya cyabono mambi ekero ngwege na munano gendrete kwego kya semero biriyonsi geta seni kya Ndizi TV kero rireri tukoni rya Jumatano kitariki 15 na ibere umutenyi o gatano na gatatu omwaka bw'ekiribu ibere na mirongo kebere nebere ekero bono abakenya bagendrete kurwe birengerere byabo kubwatikana na machibu yabo choryo bonene obwo bwakorekana umutenyi yiga omwaka yiga bw'ekiribu ibere na mirongo ibere nebere anene asesemerie kirugo cy'oburayo bonene bwense magega ye kyombe cy'abachori ne chimbebe IBC korawa no munyakirugo bwe kyombe cyo wafula chebukati kumuradia bene Dr. William Samoei Ruto amono mokonyo ya Rigathi Gachagua gucyakora ense ya Kenya abuna umurayo gatano kinga kingi bonekero ngo kwariganya so murobiro bwe risorito ono murobiro ko kirakira litkoria Jumatatu ekaritkoria Ijuma ekero bono guchaka chinsa inye we kachinsa isano nemo ekero to kumanya buna nara yaya agendrete gukorekana imeyense ya Kenya asensemo ya siasa ensemo yechisemi ensemo yobochenu egatia yanda mange amangana na manga agendrete gukorekana imeyense ya Kenya ase chinsemo awai bono mwancho murigereria no manyeto mutienyo yegani gobeire omutienyi o siasa imeyense ya Kenya obochoryo bonene bwa babo gukorekana chitariki kyanda aba barai au bakaba gochorwa ase chinsemo au ase kirugo kyobo governor kirugo kyobo senator kirugo kyobo women rep kirugo kyobo chumbe nabo igo kirugo kyobo MCA nabo kirugo kiria kyobo rai obonene bwenze nechinga kwego twarorebe na abanke babo babere bakogoka anene chinga kyechiga ba Kenya abange bari no mugoko kubwatikana no botoereru ubu bwabere bokoenekiwa amagega ya Ruto korariwa buna umurayo omochore ugatano imeyense ya Kenya na buri tukolego rontwaroche buno muraibe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga na beteka wesokia na kogikeria bororo amachibu yobochori bonene obochori ase oburayo bonene bwense na otana nigo barache kogenda sekigambero erio kwamereria amachibwa yega murobero bwe risore itongo kwariganya beko gusangana nche kwikomerere tariane Evelyn Osero ekerongo kuinyoria buna nabo kogendera gutubwati asense media ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigo ratonyore wetera Ndizi TV News nabo igo ase website yaito nigo oratubwati wetera www.ndizitv.or.ke ero togendera gusangana ya manke wigo tweba go tweet wetera @Ndizi TV News gose ujumbe ya enge igo nabo igo ekerengererio kiao anene kubwatikana nigetambukiro kyo muraibwa azi omuraibwa mubwa azimiola umoja Raila Odinga oteba buna amachibwa ayabetega korari wase kirugo kyo burayo bonene bwense nigo atarenga maikirano na igo nigo barachikogenda bosio ubwekegambero iri kubekekina kwamereria amachibwa yega kwenekia buna emirobere bwenene tayaberege kubwatiwa nabo igo obwasio kunekene bwabere bokorekana eria ba Kenya konyora obosibori nabo igo obwene bwabo igo no mancho murigerere kerengerere kya kubwatikana no kupinga amachibwa yega yobochori obone igo seyekirugo kyo burayo bonene bwense nabo ogotumekerengerere kyawo gose nere buyabuna umuskera ila tebire gose na Raila Odinga bereka gotona nigo bakwamereria amachibwa akorenga naye na kwabere gokobwatia emirobere yega gocha kurwa chinga kyombe kyobochori ne chimbebe IBC kyaberege kubwatoka amachibu korwa sechi constituency na wego county au na sekero kyo burayo bonene na kino isanegete na machibwa yega na kwabere gokorora omo getambukiro kya Raila yokogenda bosibo kigambero negetambukiro kebwenerete gose negetambukiro kirachigo turubania omorembe imeyense ya Kenya gono mwanchu murire kerogenda takoligereria Ndizi TV nabo gotumekerengerere kyao gose ogosangana incha sogenderete gotubwate korwa wetera ase namba erase TV yawo gago kwarigana beko gosangana inchi goikomairo eri onkomanye nara yagenderete gokorekana ekerabona ngo kwinyora buna abariki baito bamangana maya nigo begete chikambi au ase chinsemo au anena se county ya Nyamira nabo igo county ya Kisii eri gotumanya buna nara agenderete gokorekana ase chinsemo jo sangana inchi goikomairo eri onkomanye nara yagenderete gokorekana ntwaroche abori tukore igoro aba commissioner bane korwa se kyombe kyobochori ne chimbebe IBC bakorawa no mukonyi bo mu commissioner ase kyombe kyo muswati Juliana Cherera nigo babete bakwerusana na gukana bororo amachibu yabetega korari wano munyakirugo bwe kyombe kyo wafula chebukati abori twe elmo gosama tukabera itire ase amagacha bomas na ase okumuraria Dr. William Samoei Ruto koba omurayo mochoro gatano imeyense ya Kenya korengana nabo bisabo nigo bagoteba buna
gose amachibu ari abete gakubaikira buna barabwa babisa korwase ekyombe kya IBC ni gatarenge ayo bwasioku gekabairira barabukwe rusana nya korwase okubwatana gwokoraria amachibu ayo korende omunyakirogo bw'ekyombe kya IBC wa Fula Chebukati akaba kwimukiye getambuko yo chakoraria amachibu ayo ere bweka egento batagokiri na goteba buna nigo emoroberi yotakorekana ntasenchera ere yekene naboigo obwasioku bego tobeto raba Kenya bange korwa chinsemo au babere baguchingira ugochorwa kwaye Dr. William Samoei Ruto koba umurayi ugatano bwense ya Kenya ase batebire buna nere baguche kubwatrana nere gusenere banchiranire ache kubara buno murayi ugatano eryo ase babere bakorokya okwegena buna nache wikirania amachibu yechingenjo awatwarore antoro che uchingaki amachibu yabetega korariwane nase chinsemo au ne county ya Kisumu kibura burunke nchiabeta chikoene kiwa korende obotoye runigo bwabete bukwiranirira ase chinsemecho abamenyi be chinsemecho bakaba kwiranirira imirubiro yabo ya kerari tuko na batabana babere bagwanchirana n'amachibu ayo kendenge yo barakore ase baganidi ense ya Kenya kwenekia omurembe chinga kichonsi ayo negati yari agendera tokorekana ase nsemeri ya siasa torere n'abarayibande nigo bachakire weso kyanene bali barenke ababwatani bobo mabwa Azimio la Umoja One Kenya bagenderete weso kya na kugania gose gotayona nigo bagucha kumubwatsi ya Raila Odinga na kwenekia buna baikira seke gambero korora buna oboene bwabo bwabeire bokorekana ime yense ya Kenya mwancho muligereria aseseme ya siasa na rayo genderete gokorekana ekerona twaroche buna omu waziri wetsemi Professor George Magoha na bagakoraria abuna chiskuru nigo chirabe chiko igorwa abworit kori ankyo chitariki 15 ekerobono obochori obonene bwairire alele chinga kyo chigo botoyere bwabeire bokoenekiwa ime yense ya Kenya ikero bono o moske litkoria lero Dr. William Samoei Ruto yoro murayo mochoro gatano bwense ya Kenya nakagaire gocha kumerana na barayi bonsi abachore korwase chinsemo chonsi akorwase obomo bwa Kenya kwanza ekero bono abarayi abo boigo abachorire korwase obomo bwa Kenya kwanza na boigo Azimio babwe bakageire gokora ebikaro eriyo gokwanera gusekurigereria na kibara chigochora abanogeri bechi efunge au ase county chonsi emeronko ene na isano na ibere imeyense ya Kenya nyona mwancho mulirera buna ase kero keria kyobo governor ase county area ya Mombasa na boigo county ya Kakamega ambwa bete bogusukiwa bosio bachori mbwa bete bogusukiwa bosio buracho korekana chitariki emeronko ibere na isato chomutienye yuga ogatano na gatatu ekero abarayi abo bakorigia ekero gekyo kyobo governor ase county echebere abagendrete we akira egoko na boigo chinsemo au chibunge na boigo chiwodi nchiro chabete chigo teneniwa kubwatikana ningane mu guseyende gobwatikana nayo ageberga okorekana asobo chori uburachi gokorekana ase amatuko amake alebusyo ayo nali agenda tokorekana ase ensemo area ya siasa ekero twararuna abaraya bachore ba Azimio na Kenya kwanza niyo nakumanyire buna nigo barachi okore bikaro eriyo koroberia obochori bwabanogeri bechibunge ebikaro boigo birabe bigoikiranwa n'ababunke abachore abo bare 12 abarachikuroberia nambara byaba guseko ligerere nambara byaba barachikoba abanogeri ase chibunge au kabana ncho ikomoiro ekerongo kwa rianto chake kurwase county ya Kisii anene ase bunge ya South Mogrango ime county ya Kisii awase ebunge yonyora buna Silvana Sosoro nero bakago chorwa buna omobunge ase Ntunda Yende amagego inyora Silvana Sosoro beirega korabuna omuchumba senseme yona ndibono nigabetega go chorwa ase Ntunda Yende awetera ase kiama kia UDM magega yokubwa ase obochori bumako yugo omurikeito Frida Kerbona begete chikampia sensemeyo uyogenderete gusangana abamenyi bensemeyo kurwa egoseko abamenyi abagenderete kurwe birengerere byabo kubwatikana n'amachibu yekyombe kyobochori nechimbebe IBC kumuralia Dr. William Samoei Ruto buna omurayo gatano mochore imeyense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto nyorani garenge omurayi bwobo bwa Kenya kwanza boigo omurayi bekyama kya UDA boigo berega koba omukonyi bw'omurayi bwense ya Kenya nse ya serikali ya Jubilee ase egeka ke myaka 10 nabono nero berega korariwa magega yoko mubwa umurwane gose oba abamereri baye abo bari omurayi bekyama kya ODM yorenko mwamereri oye oange kegima ase naboigo Jojo Wajakoya uyorenge omurayi bekyama kya Roots naboigo
David Mwaure uyorengo muraibu kiama kia agano yono muri keito Frida Keribo chinga kichina begete kampia se chinseme cha South Mugrango awasagendrete gusange birengererio gose aba menyi benseme yo baendete gusange birengererio byabo kugwatikana no gochorwa kwa yeruto asitwarore na egati yaba na inchi nigo bagendrete kogokera ogochorwa kwa yeruto abange bateruna nigo nere baganitie abega kubara asentunde yegaye myake tanere bosyo abande babere bakwamireria obochori gose amachibwa yo natanu bwasyo nigo butarokanete akorene ni kontete kumwarika ni Frida Keribo eriato manye ninkeke abamenyi benseme ya South Mugrango bagwate kubwatkana no gochorwa gusukurariwa kwa yeruto na umurayo gatano me yense ya Kenya. Frida Keribo no konyete korwa senseme ya South Mugrango tumanyango ninkeke abamenyi bechinseme cyo babwate ko kwanera igoro ya machibu korwa se kiombe kya IBC ko ase okomochora Dr. William Samoei Ruto ase no umurayo gatano imeyense ya Kenya. Mbiamano sana Evelyn Osero nigonde ase ensemo ya etago ewodi chitago borabu na boigo ebunge ya South Mugrango singa kitogendete gusanga nabamenyi benseme yiga irinde banyara kwa bakurwa ebirengereri byabona kibanyara kwa bakorora obocholi inyora nigo umuchole omuraibense ogatano anyate kwa bakagotangazwa oyore William Samoei Ruto ochikoba omuraibense ase emyaka 5 erebosio korinde ntwaroche ababisabane kurwase kiombekerigete netobocholi ne bebekia IBC banyata kwa bagotuguterare amachibu ayo no nyamakega yo munyakero gobwe kyombeki gya IBC wafula chebukati konyara kaboka gutangasa amachibu ayo abene bano nigo ntakite ngumere nabamenyi bikorwa sorogongoroiga banyara ko baba gotwera na kibarabu ebirengero byabo banyare kwa bakorora kolenga no bochori banyara kwa bogo kolekana abwango ya karibu sana Samarieta enkurugu Jared Mandere enkurugu ase wodi ya Muticho wodi South Mugrango nanje kolengana no bochori bwakorekanete igoro igonta etogoteba nga chibukati igakorete gindu kia maana yakogero mumuro nero twatagete naende igaikiraniti kolengana ne birengereri byaitu muna twatagete muna ntu bichana mwako liko nyorosire no nyari goja koire ekirugo keria igari gochi kugambirwa na bare konyari na bare bwe serikali muna bone to chandete muna bona mafuta abulire taga chipigipigi ntu bwati chipigipigi chikwamete wetre serikali ya tuchandire bone narengi gusabo mu president Ruto gaki tigae gwe nyimbo ya mapema muyi mapema elianyare ko gotokorere gasi atokonye gose uchumi nira nensake gaki ase myake tanere bosio ayebuna omomenyo South Mugrango ngikirioraga ni omurayo guchigosoa ase enseto ya Kenya anyare ko bagakobakorera litangani kabisa na kinaenge gosabaira ni uchumi nse kabisa gekogera abantu abatari kwenyara amangana yabakongeire ebintu bya kongire esabuni bono igo mute buna gocha seita igegere siringi 250 igo monto mutakapio gokorera ese kondo ye siringi 100 ngai tari konyara gwesi byumubire igendagera pa tutarari lakini inge gosabanga aki omurayo itoruto arenge ko anyare ko bogotokonya ira ni uchumi nse eri nonya nabataka banyare ko bwenera egaki ntwaroche korwa ababwatani ba obomo bwa Azimio la Umoja barabumbanya takwa bagotuguterare nga obochori mbanya takwa bogokorekana ase enchira ya bene ayikorengana naye buna yo mwaki chikuro buna ayikonya takwa bakogwaka ekura nakyo ko irenganiyo nje korengana muna narigereti igoro yobochori oboiga na obatagete kubwate sio mugako lakini dende chibukati akanyara kubogotenenera obumaene igakwane to obumaene kapise gekogera nabwo babalete igoro chikura chiri nabwo barabanene naende bunatangasite nabere igo byakigima omwanchi omulieria aina maoni aya narutie turumira nabande nabaro batotebi maoni kibabwate gusimbirengereri kibabwate kolengana no bochori be karibu sana anja Samarieta ngorgu job nyamba no renge ncheno omenyi bwetago si ekwodi anene tago borabu na ogwaka kwa ne chukura South Mugrango borabu nche kolengana na maoni igoro ye chikura general chonsipi abantu bagwa chikura babogete buya bagaikege tuo bagaka kiagara kolengana ne lichiko chikura jiriko barua segetuo na chichiri chiale ko barua alia Nairobi asense moyo president na agaiga se tu ale ko barera se constitution tali na chichiri chiabaletwe ege ndonda akereje bukati enda arenga iga kolege nteki ya kabeko wasi
wagateba ng'onde bwensi oigwete kwebarera chikura no chire pothole obisi mboyo bwarenge ng'esaba France ekare gose esaba ekare South Africa esaba no yarenge n'abakenya bonsi chikabarukorwo intumu n'abantu ba South Mugirango igo togoteba ng'ambia mona aseru togochoru kiagera intuno murembe tutagete mugambi ondore nkoira bwensi nero ore ngobo mugambi bwa abakenya bonsi akaronko unga abantu basimie bagatanga bakora mbware ngo mbabu atechi agent chiabo kurwege tuo goika ari National Touring Center aso bakoro bwarurete kanga babo banyete mapema etaraikera chinsa chyo kwana unsinga abakora mbororo igaso bwenge tiga baiterere mugakero rosire areranga mumuraki yako imokikoruma ata gose korugusia nera buri chikura kiagere miaka ya mwereire erinde gochibosio totware biongozi na ndabake bagopingana muna Ruto nera mupingete iga ngera nyare ko bakogotei omojumbe Silvana Sosoro oyobete omojumbe o South Mugirango ase entunde ya kabere ase miaka 5 bosio ngikeli oragani nayo momenyo South Mugirango achiko bakorera ase miaka 2 bosio aso bwenge Ruto Osoro twarigete ko mujanga no muroma keta akora gasi lakini ase gasi abeiro gukora South Mugirango wetera CDF wagachire gisukuru nabo igo konyira abantu abange ekikia bwate o maana akagwe chikura chinyinge igendo gya kabere na barwani gusana ngataira chikura lakini ase ngenjare mechi nkoro kya abantu bakamwakira chikura nchengo mutebi ngomoyo uri abwate agenderari na ndebo Byakigima ebine birengerere byo mumenyi korugega ase South Mugirango tigatumerane nere oyonde nere atatebi ebirengere byaye na kibire na kyanyara ko bakakurigereria obochori obonene bole oikera bonaiga ase amachibu anyata ko bakagotangaso bene karibu sana. Okay, samarita nguru kudumiko umo magwa seitone chitago borabu no menya chitaga wani internal chiko tebe gore chikura chiage tu chikura chiage ntiarenge free fair and verifiable because no nekero na roche agent ya presidential ya Raila akwa miringa ntiarenge buya and nabwa chinga kichionse kurmaga atakiri kurizi ara mwatebe ya bintu bigo koruga mbiri transparent egere baire atua kurende mbamanyete seri chiko chibukati otangazire ngwiri ya Ruto na intune yazo chikokora nere gasi egento nale kubasaba mbama ete chi procedure njiro chikobwati onye nkoti babeke mara magwena maramishi abese koti yamwe kera atebe ngambu ye chibukati yakorete banche tokore gasi yamo muna bakenya no morembe ngaize no regente kenene no muchumbe Silvana Sosoro egento ndamotebi tuwa mwagere chikura tali twese tuwa mwagirete ko tuwagete na bandu bagakase bagete lakini yere muno muchumbe igagwene atokore gasi twese tabase chikuriye saruse chikura chinyinge na sata ruseti naki nyako motebi na bakenya bonse tomenye no morembe kero tuganyete Ruto abeswani ini Mbia mana sana Evelyn Osero ebine birengerere korwa ase orogongoriga rwa South Mugirango ase banyere kwa bakoru ebirengerere byabo kubwatikana no bochori bwabo gokorekana bwangoiga oikera ase amachibu anyara ko bakagotangaso abene hingo ripoteli elisolito eritariane Frida Kerubo Ndizi TV Miamono Frida Kerubo asogosangana bamenyi bebunge ya South Mugirango kubwatikana na machibu yobochori bonene bwo mwako yoigane na sekeru kiria kyobura yobonene bwense mno kwa iguru mwanchu murigereria abana inchi kurwa sense biba beri bakurwa ebirengerere babo anene twarorera bange babo nigo bagokerete amachibu ayabetega korariko kubwatika ase anena sekeru gekyo kyobura yobonene bwense ase baganirie omorembe koini kiwachinga kichonsi mense ya Kenya na nene abaraya babiri bagochorwa gucha kubaikiraniria magendro babere bakumotagia Silvana Sosoro oyoro mubunge omochore asense meyetra sekia makia UDA asebate birebuna Silvana sinonya nabo berega kurwani wakorende kubwatukana nebikore biri aberega gukora asense meyo asense magendro anene asemangana CDF asichiskuru au egatia yanda mange na biokero kende byamwirirete ere konyora alibagari okorana inde asentunda yende asbamuganiriye kogendera gutwara omoyoyo eri gokonya abamenyi abo kubaretera
amagendero ayo arachie ko basukia mutwe ase amatukari bosio boigo babere bakumugania Dr. William Samoei Ruto yobete kago choro numurayo gatano bwense ya Kenya koene kyabuna ngo ikeraniare chira anene chiria abeire ga kubariera abananchi kurachinga kyabete ga guchaka campaign chae guika aboniga twabere tokora ringana rinene abakenya bagenderete gukokwanira iguru yo murembe abange babo mbarenge no bwoba bunana ki obochori ugaburachi kokorekana anene chingaki bakagerete buna chibura buru nigo chiraene kiwe ase anene chingaki amachibu yekergo kyoburayo bonene bwense yabete gakorariwa ekera bange baba baganitie gose basemerete buna Raila Odinga nerura begakorariwa korende kanyarekana buna Dr. William Samoei Ruto nerobete gakonyoro wi ase kirugekyo korende aso wancha komonene nigo murembo bere gose obotoirwa bere boko enekiwa ase chinsemo au imensi ya Kenya igentaba Kenya banke baigenete buna neche kogendera boigo no nyamagega ya Raila Odinga kokana amachibwa yo yobochori bia mono Frida Kerwasa kwa bere kogosanga nabamye chinseme chontwaro chikura chinsemo au asensemere yabo basirit kore gorontwaro che amisi Josephat nabete gusanga nabamenyi bensemeyo nabaro babete bakubatuka ebirengerere byabo kubwatikana no gochoro kwaye Dr. Ruto ase kirugo cyuburayo bonene bwense nawe kurwase county ya Nyamira ntwabete toko murikeito job manki nabete gagusanga nabamenyi bensemeyo abuna baro babete bakubwatuka ebirengerere byabo nagoteba buna amachibwa yabete gakorariwa nigarenke ayo bwasyoku anende ntubaganire no murembe koenekiwa ase abakenya bonsi ime yense ya Kenya tugotikana nayo nigo na kumanyire buna omurai bwa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga aburit kuregoro abeteka wikirana ase nyumba gusamagacho yemesangerekana imense ya Kenya KICC na koraria igoro gose kubwatukorobotruaye kubwatkana no korariwa kwa machibu yekerogo gose oburayo bonene bwense na umunyakirogo bekyombe kya IBC wa Fula Chebukati korengana Raila niga abeteka gotabuna amachibu ayo nigo atabwate obwasyoku asekeria aganirie abakenya kwenekya obotererana niga beteka kumocha wa Fula Chebukati asekeria goteba buna niga chietema mincha nerichiko ase ogotabwatania aba commissioner bonse korwa sekyombe kya IBC eryo koraria amachibu ayo na otabuna nigo barachiko ikabosyo bwekegambero eryo kwamereria amachibu ayo kwenekya buna oboene bwabere bokoenekiwa na amachibu korariwa kubwatikana nerichiko riense ya Kenya buna rimanyikanite tigaturayigo na rayaya Raila bwate kubwatikana na amachibu ayo yobochori asekirugo kyoburayo bonene bwense. Our view in Azimio is clear. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. I repeat, the figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law. It is not up to us to decide whether Mr. Chebukati has committed an offense. We leave that determination to the appropriate authorities. But for avoidance of doubt, I want to repeat that we totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati. The chairperson and a tiny minority of commissioners have no legal authority to take weighty decisions and proclaim them as the rulings of the IEBC. The law on the IEBC provides that unless a unanimous decision is reached, a decision on any matter before the Commission shall be by a majority of the members present and voting. Our budding democracy suffered a major setback. As a result, Kenya faces a grave legal and political crisis as a result of the actions of Mr. Wafula Chebukati, the chairperson of the IEBC. We are painfully aware of the past political biases by the IEBC that plunged this country into its darkest chapter. The terrible memories of the aftermath of the 2007 elections are still fresh in our minds. I want to commend our supporters for remaining calm and keeping the peace, and I urge them to continue to do so.
let no one take the law into their own hands. We are pursuing constitutional and lawful channels and processes to invalidate Mr. Chebukati's illegal and unconstitutional pronouncement. Ayubana na manganaye Raila Odinga yoro mraibo mwa Azimio la Umoja One Kenya magega yoko bua numo raiwe kiama kia UDA Dr. William Samoei Ruto oyobetega kurari wakoba umurayo gatano imeyense ya Kenya umancho mugere na koboria korengana naye andonsi asore kwa rodre na umuske Ruto abetega kurari wakoba umurayo gatano anene obotoiru bwabere boko enekiwa imeyense ya Kenya nyari kane mnani go kwarenge kumusira Raila guseruto akabano ikyombekia IBC ngi abetega okorogo chora kubwatikana na majibu aria abeteka gwikirana ase ensemo yabo iguru gusasu mubaro bwa bakichukura ikairira kororokana buna Ruto nere obeteka gutangana ase obochori korendera irobereka wesokia na kukana guse kwamiriria bururu amajibu aria gasagota nani gatarenge amasio guse atarenga yobwasio kuna boigo oboene asabateruna nigo barachikirana bosio bwekigambiro korenga naye kerengerero kiao na kioroche na Ruto abereka kurari wakobo murayo gatano na Raila obereka wesokia na kuamiriria amachibwa yega ninki igetambukerekera irabetega kuimukia guchiyo gucha kugenda busio bwekigambiro nekene guse ani guse nigo kereke kitambukerekere unge egyo kirachi guturubania omurembe miense ya Kenya anene chinga kechigo botoiru bwabere bokweni kigwa ase chinsemo ao na otekerengerere kia nabo ogosanga gwetera ase nambe yera ase screen yao usasensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital usasense media ya YouTube wetera Ndizi TV News erio tobe to kumanya nakio korenga na no mo Kenya no isanegete no kochorwa kwa Ruto gose no ganetie obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya kogenda ase kigambiro na rura bande babere bagotuma chi uchumbe cyabo gaiga awase oyo magontebi Evelyn mimi naomba tukue na amani kwa Kenya yetu pia nilikuwa nataka Ruto achukue acha amani kwa Kenya yetu oyere na oyo beire timaitiningo lakini obere ka gusabige ntekene na gusaba no murembe agoteba nigo sense moya naganyetie Ruto koira na igonkagete na agogete korende gentaganire mono no murembe koenekiwa imeyense ya Kenya agonte ifan lembuvi korwa South Mugranga agoteba Honorable Ruto is unfit to lead the country Azimio ya Raila ingetutoa kwa ufisadi umaskini pia ubinafsi kutangazwa kwa Ruto umenipa kidonda moyoni election needed to be made oyero tayiro na obochori mbubwenete koirorerwa asagoteba na obo asekorengana nera oteba no bwa Azimio la Umoja One Kenya ubukora na Raila Odinga nigo bwarenge guche gwikirania amanke anene gukora mangana ayobo kurumi gukora amangana yobo taka imense ya Kenya igatia yanda mange korende kyo nekerengerere kyae nyoromna abara ya vonsi cinga kibabere bawe yakira ekoko cinga kibabere bawe kolemesangirikana yabo yage siasa nyuma obachori obonene botara korekana abange babere bawe kwanera koro chinsemo cyonse babere bawe kwanera meroberio au eyo babegete guchwikiraneria omo Kenya cinga kibaraswe ase obura intoro cinone abarayi bali abande na Professor George Wajakoya na boigo David Mwaure na barabomba bwate chimanifesto cyabo nyorabuna baraya bonsi mbabete basoma chimanifesto cyabo lecho batebete bunanigo ba chibwate mirubiriri barachikwe bayikiraneria aba Kenya achinga kibarenge kwegose bayigwisa konyora libagali okora ense ya Kenya mbabete bagukwanira mangana yobo kurumi amangana yo gukora enchara mangana yo koina na mabaga yemirimo gucyasa abasaye nawo konya cyamate kiriya cyandegete korende riswari ndegana tukarabuna ine umurayo yo chorirwe ko baguse uriora tigare uriora bega gutianwa ko babuno umurayo gatano bwense ya Kenya amangana yonse onspi abeteka gukwana nabega kubekiranira aba Kenya anatariki sekero keria kyo burayo bonene bwense giyoka korende ase abarayi bonsi ko rasekero kyo bugavana wika sekero kyo MCA ababere bagochorwa etoke na sentunda ya kabere usena sentunda entangani abarayi bonsi mbaba bawe soke na okore misangirikana ya siasa ari boli ndiribuna abarayi abambachikwikerania chira kiri ababete bako bariera abananchi wosene chira babete bakoria sengencho yo kwerigeria chikura yatobe no kwegenda buna ababere bagochorwa barachigotiani wagosoa bisina uchake mirimo yabo yabene ambachikwikeraniria omwananchi onsi aria babere bagokwana chinga kibabere bakoria gose bagokora gitaro cyabo ase chinsemo au tigato twegenda buna ambachikwikerania chira
chira chobabere bakoria erio gokonya omwananchi gosekoreta magendro ase chinsemo chonsi ime yense ya Kenya. Tokoenda se county area Mombasa ni go twarorebna anene abawatani be kiama kia UDA kurwa sensemeyo bakora wano yo koria ekirogo kyobo governor ase county ya Mombasa wetrase kia makia UDA Hassan Omar nigo babeire bakworokia omogo kobo monene amagega yo korari wakwaye William Ruto na umrayo gatano wense ya Kenya ase baterebna barorebna county ya Mombasa ne chego konyeka mono ase Hassan Omar aberega we akireko kona kuganya abamenyibe county yo ko mubwatia ekiro kiraraga kitariki 23 cy'umutinyiga babe bawesokia sobonge na kumwakire iri chokoreta amonchorerio ase county ya Mombasa nigo babere babatana nigo bagokire mono asukurari wakwaye Ruto na batana nigo bagochya kubwatana ne serikali yaye ekirabaganyirete bono okotiani wa bene kwa Ruto iri guchaka emeremo asobokoreri buno murayo gatano wense batana nigo bagochya kubwatana ne kwene kyabuna babere bakoreta amonchorerio imeyense ya Kenya. Sasa watu wa UDA na Kenya Kwanza, yule yuko tayari kuwasaliti wale watu walioshindwa nao. Sisi ndani ya UDA, ndani ya Kenya Kwanza tunajitosha. Sasa na waomba watu wa Mombasa, vile tulipoweza kumngoa Uhuru Kenyatta na mabepari wengine huko national, japokuwa William Ruto ameonyesha heshima, sisi pia tuko tayari kuwangoa hawa mabepari wa hapa. Na waomba watu wa Mombasa, musiweke Katrina part 2, musiweke project, musiweke mtu ambaye hajifahamu, musiweke mtu ambaye kiholela hajui mambo ya uongozi. Tulete ukombozi ndani ya Mombasa ili tuweze kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Na mwisho tena ni kumpongeza zaidi William Samoei Ruto, Rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya, na inshallah katika wiki 2-3 tutamwapisha kuwa rais na Kenya itabadilika. Na mimi nimemwambia tayari lazima turudishe bandari. Watu wa Mombasa tusirudi upinzani, tukacheza kiholela, tukacheza ngoma na starehe kila wakati ikawa ni hichi na kile, tuambedeshwa madansi na Katrina. Tuingie ndani ya serikali na sisi pia tuwe na ushirikiano, na sisi pia tuweze kuleta natija kwa watu wetu. Namshukuru Mungu kwa subra aliyotupa muda huu mrefu ambao tulianza kupiga kura, na kama vile rais wetu wa 5 ambaye ni William Samoei Ruto alivyosema, kama si maombi tusingefika penye tulipofika. Na sote tumekuwa tukimwombea usiku na mchana, wachungaji, mashehe na kila mtu ambaye kwamba alikuwa akimtakia vyema, na tumeona kweli mkono wa Bwana katika sherehe. Tusherekee kidogo alafu tuanze kazi nyingine. Msimuogope yule Abujo, msiogope sijui nani, lakini naiambia idara ya polisi, namwambia yule John Otieno, wewe jitoe kwa siasa. Sisi tutakuvyoga ukituletea wewe sababu. Sisi tutakwambia usiingilie siasa, usilete ukabila, usilete uharibifu. Wewe kando kama vile wenzako kina Matiang'i walikaa kando. Na mimi nikiona mkono wako katika hii by election hii inayokuja, sisi tutajua vile pia tutafanya. Manake huna jukumu wewe lolote la kisheria, wewe wana polisi kuingilia uchaguzi. Tukiona mkono wenu ndani ya hii siasa, tutafanya vile tunajua sisi pia. Haiwezekani nini kila wakati uchaguzi mpore na mdhulumu watu wa Mombasa. Kwa hayo mengi, mwende salama. Hata nimwite yule ndugu yetu alisema tatuombea, yuko wapi ili tuweze kufunga kwa pamoja. Wacha kuna ile pasta ile. Yuko pasta. Jue tarehe 23 wiki ijayo tuko tayari kuikomboa Mombasa na gavana wetu ni Hassan Omar Sarai. Mwisho napenda kuambia watu Kisauni wasiwe na wasiwasi, tunarudi kwa nguvu zote ndani ya eneo bunge la Kisauni. Kwa kweli Mungu wetu ni wa ajabu, anakutoa chini anakuleta kati, akikutoa kati anakuweka juu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Alafu pia nataka kuwapatia salamu kutoka mbunge wa Kisauni anayeondoka Ali Menza Mbogo.
na ndugu yetu mwingine ambaye pia alikuwa amesimama na sisi na ameshirikiana na sisi, ndugu yangu Governor Sonkore, na yeye pia amesema kuanzia kesho baada ya kuweza kuchukua ushindi kule atarudi chini hapa tuanze tena ile kampeni ya kukata na shoka. Pia vile vile nataka kumtambua yule aliyeweka msingi wa Hustler Nation ndani ya Mombasa, peke yake aliyesimama kuhakikisha amesimamisha Hustler Nation ndio ikazaa UDA, si mwingine isipokuwa jicho pevu ndugu yetu Wanyali Muhammad Ali. Kwa hiyo Samoei Ruto the 5th, na sisi hapa Mombasa tunasema kwamba hatutasita mpaka tarehe 23 tuhakikishe kwamba His Excellency Hassan Omar Sarai ataingia kama governor hapa Mombasa. And to all my supporters, ninawashukuru sana, musikate tamaa. We are going to serve this nation, we are going to serve Mombasa, na wale waliofanya ukora wakatunyakulia ule ushindi, we are telling you stay tuned. Waomba Mombasa, mageuzi bado yapo. Tujiunge na Hustler Nation, tujiunge na timu mageuzi, turegeshe mageuzi na ushindi ndani ya Mombasa. Na tunajua wale ambao walitunyang'anya ushindi wetu hivi juzi, tunawaambia chuma wanacho, tuko nao mpaka Mungu atatoka. Asante sana, Mungu awabariki. Haya, wacha niite women rep wetu naye aseme kitu kimoja ama mawili. Fatma Bakari. Harambee! Kwanza ningependa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kuweza Harambee! Wenye macho hawaambiwi. Sisi kwanza tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru kila mtu ambaye alisimama na Hustler Nation. Kweli leo tumeona mkono wa Mwenyezi Mungu. Nataka kumpongeza rais wetu wa 5 William Samoei Ruto kwa ushindi mkubwa kwa niaba ya wananchi wote wa Kenya na Mombasa. Sisi hapa Mombasa tunataka mageuzi. Tarehe 23 na nataka sote tujitokeze kwa wingi. Ule ufilifinyange uliofanyiwa hapa Mombasa na yule dada ambaye leo amejitokeza Cherera kule Nairobi, anataka kupeleka ule ufilifinyange pale Bomas na Mungu amemshinda. Sisi tunaambia watu wa Mombasa, tujitokeze kwa wingi, tusimame kwa mageuzi, na tutasherehekea sote pamoja tarehe 24 wakati tumechukua taifa hili la Mombasa na tumechukua kaunti yetu ya Mombasa na Jamhuri ya Kenya. Nikimalizia, tunajua kuna wale ambao hawajafurahia matokeo 5 na hapa Mombasa, na kuhakikishia Hassan Omar Sarai ndio atakayekuwa governor wa Pili. Alafu tumsikize seneta wetu ambaye tutapeleka petition, Hamisi Mwagura Mwashego Matubola. Uliobaki huenda tusiweze kukutana na nyote, muda ni wiki moja. Kila mtu anasema nina kikundi huku, nina watu huku, na wapiga kura huku, sisi ni hivi, sisi ni vile, sisi ni hawa. Mimi ombi langu na Selina, jitolee pale uliko upate ushindi, alafu wewe utaona sisi tutahudumikia kila mtu kwa usawa na haki. Na hapo manake itakuwa kila mtu anatungojea, kila mtu nimepata siku zilizobaki ni 4 ama 5 za kampeni. Lazima tufunge tena kampeni Jumamosi. Kwa hivyo inshallah pale ulipo, kama unataka kugeuza Mombasa na sisi, na kuomba kwa unyenyekevu, tupatie ushirikiano wako, fanya harakati zako, na sisi tutakutambua wakati tuko katika serikali ya Mombasa na vile tuko na serikali ya kitaifa. Wacha pia nimpatie Senator 001 pia aseme kitu moja kama hili. Harambee! Harambee! Mimi sina mengi ya kusema. Kwa majina ni Miraji Abdullahi, nominated senator upande wa Kenya Kwanza. Kile kitu nataka kusema, William Samoei Ruto alipompigia simu Sarai akamwambia namchukua Miraji kutoka Mombasa nimlete huku juu Senate, I cried because
I am also a child of a nobody in this nation. Lakini kwa sababu Mungu ni muweza, Sarai aliniinua hata bila shilingi, ni mtu maskini, na yeye Mungu tumeshirikiana naye, na niko na imani atatendea watu wa Mombasa haki na atatuletea maendeleo kwa soko. Kwa hayo mengi sasa, wacha nimwambie Deputy Governor na yeye aseme moja ama mawili kabla hatujafika. Asante sana Governor. Yangu ni kusema Mungu apewe sifa kwa sababu aliyoyatenda kweli yanashangaza kwa Kenya wote. Nampongeza sana Rais wetu wa 5 William Samoei Ruto, kwani tumeona mkono wa Bwana, na hapa Mombasa tumeuona pia mkono wa Bwana. Tarehe 23 tunajua tuko ndani, na tunasema ya kwamba kweli kila mmoja anaweza kuwa mahali pale ambapo Mungu amemwajalia, na tunajua hii Mombasa tutaleta mageuzi, maana pia Mungu amechoka yale ambayo yanatendeka katika Mombasa hii. Tunasema pongezi sana kwa rais wetu wa 5, na tunajua Mwancho murigeri bano mnakwarorire abona bamenyi korwase county ya Mombasa bagendrete kogokera ukurariwa kwaye Dr. William Samoei Ruto na umurayo gatano obwense ya Kenya ekera bona bagata na nigo beyarigani tibo ikerano nabo igokuganya okotianiwa kwaye bene guchake mirimo ACBC na umurayo monene bwense ya Kenya nyarabune county ya Mombasa negatie county ya gose neye mu county ya obochori asekero gokyo governor ya bwabete bugusukirwa busyo oburacho korekana tariki emeron kebere na isato cy'umutiyo yega wase abamenya abo bakorawa na Hassan Omar oyokorigia ekiroge kyo cyobogavana wetrase kyama kya UDA aberega kuganya abamenyi benseme yo kumubwatsi ya ase eganga yaye iri gucya koreta amauncherero ase county yo ya Mombasa ayona ari agendera tokorekana kero natwaro cyuna ekyombe gose kyombe kirege kurigereria amangana siasa imeyense ya Kenya kemanyikanite buna election observation group ilog kyabetege koene kyabuna kerokyo nigo ke yanchiranite na machibu ayabetega korariwa ne kyombe kya IBC na tayona nigo umunyakirego bwe kyombe kyo wafula chebukati abetega kobwatia emirobere bwenerete na koraria machibu ayo arenge ayo bwasyoku nabo igo ayekene anakuboria buna korengana naye ogokana kwa Raila Odinga buna machibu ayitarenga ayekene na kotayona nigo bagucha kogenda busyo bwikigambiro naki oroche kerengererie kiga nigo kere kerengererio ekeronge gose nigo kerachie koreta oboturubania nabo igo kosiria omorembe imeyense ya Kenya miamona sibalia bonsi bagendrete kurigereria nabo gutuma asechi gose gutuma chi ujumbe chabo asendoche Vicky Young City Boy agateba mimi nataka waende court wapate ukweli juu kulikuwa na udanganyifu Bomas aikione kerengererio kia ye agateba na Baba State House aganirimu na obombolia bwa Azimio la Umoja wa Kenya kwa eneke muna bachira sekigambiro elio konyora oboene asata na korengana nere nigo obungainere bwabete boko eneki wa asensemeyo ya Bomas nene ase kurwase aba bisakurwase kyombe kya IBC acha Raila ende nyumbani acha Ruto akwe president wetu wa Kenya na mani ikue watoto wafungue shule waendelee na masomo okione kerengere kya nera sagoteba mono morembe obego ko eneki wemense ya Kenya aba Kenya wanchirana nogo choro kwa Ruto elio emeroberio ebege kogendra na chinga kyabo tambe aba Kenya barabo begendere byase mirubiri abo yakera litko mancho murigereria inyora ngiogendere togotobwate wetera sensemeri ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigora tonyore wetera Ndizi TV News live ero togendere gusangana ya manke boye kerengerero kyao nabo gutumanya sogendrete kurigereria korwa na kusangana into kubwatikana no bochori oboiga abu mwako yoga na bwabero bokorekana kera baraiba beire bagochorwa ekerobo no baganyete gotiani wabene eri ogochaka emirimo yabo yobokoreri ase abananchi abono nigongo ntaite na ragenda sumutu mukomokeigo kingoirana ntogendere gusangana ya mange tubase guskare.
television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigirira kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift isate ututaharire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo wechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochi gukurigire cyoka nduto koereza bunurwarite wata tebina yiga buna botu bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gintu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekara twanyorire twakurire tokonyora umurwire oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Naboku mwakiresimi omudirector bw'inigitari yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano ibere isano nemo kianda ibere inya gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batarira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ubugweni uregene Ndizi TV ubwansu bw'umugusi ebundi engia nigiye kororekana ritukolitangani agoikase mirimo yao ne mashini iliya kutumia gosobosera bw'emirimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusi Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya kimashini buna meter saw machines cut off saw machine chi blow dry chi blender chi hoover chi car washing machines impact drill circular saw machine eruta machine chi battery chi machine cho gusonera chianga welding machines chi grinder chi power saw wood working machines chi chef cutter chi tinga air compressors submersive pumps chi water pumps chi generator chi solar panel chi engines chi electronic hood and plane nechinde chinyinge batarire aseduka yabo iri ase bara ya Kise Kisumu highway imeyo muchukisi asamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 naboigo mbabwate duka yende angenebingia Family Bank imeyo muchukisi bakeresimi ase namba enoti isano na ibere noti isano na isato ibere marakane gose enoti isano na kianda isano nemo inye isano na isano isato isano isato Gusi Star Shop Kisi for durable and long-lasting industrial tools. Asante sana mtazamaji kwa kuweza kutupa macho na masikio pia kuweza kusikiliza. Hapa ni Daktari Mweza nikiwa na mwenzangu Sham Patel kutoka nchini India. Sisi ni madaktari wa kiasili au ukipenda daktari wanaotibu kutumia miti shamba. I'm an Indian traditional herbalist from India. We do and we cure problems like physical diseases, psychological problems and spiritual and traditional problems. Na labda kupasisha ujumbe kufika kwako ni kwamba sisi tunashughulikia magonjwa sugu pamoja na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kwa wepesi ni kwamba tunatumia miti ya shamba, mizizi, matawi na majani na zile ngozi za miti kuweza kukutibu wewe. Na dawa za kiasili zimekuwepo tangia kale na zitazidi kuwepo, maana hazina effect yoyote kwa mwili wako unapoitumia, haijalishi mdogo au mkubwa wote. Kama una magonjwa ya kisonono, magonjwa ya kaswende, kutopata mtoto ama upati ushiki mimba, unashika mimba zinatoka, pia unakuta kwamba kama una maumivu ya viungo vya mwili, joints, arthritis, pia tunashughulikia masuala kama hayo. Wenda uko pale msikilizaji wangu na unapata kwamba wewe ndio unapitia changamoto katika maisha, pia unaweza kutembelea na unaweza kutupigia simu kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0722
141322 uweze kuwasiliana nasi. Tuko hapa mjini Kisii na pia tuna ofisi maeneo mengine ya taifa la Kenya, na kando na Kenya tuna maofisi ama tuna ofisi zingine nje ya taifa la Kenya ikiwemo India, Uganda, Tanzania, Afrika Kusini. Kwa hiyo ukiwa pale, tiba zetu za kiasili zinatoka sehemu tofauti tofauti, Cameroon, madawa yanatoka India kama alivyosema mwenzangu, na dawa za kutoka hapa nchini Kenya. Na unakuta kwamba kuna wale watu ambao wako pale wanatazama, huenda mambo yako yaendi sawa, visirani kila wakati kwa maisha. Njoo, manake mara mingi tunaambia kwamba mawaidha ya daktari pia ni dawa. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonia chianga guna chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chi mekoni mienge ni chi mekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byugutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'erya ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut asenamba enoti sanu na ibere noti isato kianda isanu na isato isanu nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byo korera chigosori. Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asorogon kurbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. College ya Tenacious Harbor niyo igore timirango yaye guchia sebari batagite kwegera ububweni ya bugu tumika imetegeke gusi aburu kigwa bali yabwate alama yedi nabo bagosomera emere mubuna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomia bale chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Eyuko manyamange kubwatikana nobukorani bwabo batarire imuyumu chokisi asamagacho a Twins Towers rirongoli ya kabire gosoba kirisime asenamba enotibere isate enoti sano na ibere naboko barikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Soa asumutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bwomugusi. Ndizi TV obwansu bwomugusi.
na ndo mwancho murigere ribona kirongo kwariga nitogendere no muroberio bweri sorito murobero koko kirakira ritkoria Jumatatu ikaritkoria Ijumaa ikirabono toko kumanyanara yagendere to korekana sinsemo au ime yense ya Kenya kwa bere gukorora buna mangana ge siasa na manga gende to korekana anene chingaki obochorio bonene bumwako yabwechi bibere na 22 bwabere bokoera ekiraba Kenya babete bawe sokia kitariki kianda na wakachikura abarai babere bagochorwa abagati abarai babere bakwirana ase chintunda chinde na abande babere bagochorwa abagia na sekiro kyobora yobone bwense twarore na munyakiro bwekyombeke IBC wafula chebukati na bete ga kumuraria Dr. William Samoei Ruto na umurayo mochoro gatano bwense ya Kenya egento kyabere egekoreto munso asaba Kenya bange ase abange babere bakogokera egetambukireke na bande kogikeria anene bale barabwatani ba Azimio la Umoja wa Kenya ase ba moiro koboko Raila Odinga uyobetega kwamireria amachibwa yegana otebabuna nigatarenge ayo bwasyo kuna baiga maikiranu se ogotebana nigo bagocha kugenda hapo syo bwekigambero erio kwamireria amachibwa yega twarore na oba commissioner bane kurwase ekyombekia IBC bakorwa no omokonyi bwo munyakirogo bwekyombekio omuspati Juliana Cherera na baramba bete bakwerusanania kurwase ukoraria amachibu yekirogo kyoburai bwense na otebuna amachibu ayo gosalia beta kubaikera ase nsemo yabo nabo busabe kyombeke IBC nigatarenge ayo bwasyo gukubairira barabwo kwerusanania ase okubwatana kuralia amachibu ayo asokumuikeria gosokumuikeria omo amere ose omunyakirogo bwekyombeke IBC wafula chebukati ase okwayerera kuralia amachibu ayo batarayikerana okoiwana kubwatikana amachibu ayo babere bakonyora nyina na wafula chebukati nigabetega kubwatana nabo busabande batato ase kyombekyo asokuralia amachibu ayo chingaki Juliana Cherere nera abete ga kubwatana nabo bisabande batato akwerusanania ase okuralia amachibu ayo yobachori torera aba abose abamenyibe county ya Mombasa akora wana asa nomaro yokuri kiro kyo governor se county yuetera se kya makya UDA babere bakogokera amachibu ayo na notana nigobe aliganetie ase ogotiani wa kwaye Ruto ase kobo murayo gatano na ochakobo koreri bene ase serikali yokorera abananchi mirimo buna ebwenerati yora nakumanya buna Dr. William Ruto yoro murayo mochoro gatano wense ya Kenya nakagaire kumbera na barayi bonse bali bachorire kurwase obo mobwa Kenya kwanza ase birugo au uchakirekero kyo bugavana mbake kirogo kyo MCA korwase chi county chonsi na chikumbera na barabo eriogo kwanera emeroberio au ibobente kobeka bosio ase obokoreri bwe serikali ya Kenya kwanza eyo erachego chako muri emeremo ekerobono Ruto arabeka gotiani wa bene nego iriogo chaka emeremo yaye boigo aba gose bali babere bagochoro kurwase obomo bwa Azimio la Umoja na boigo Kenya kwanza ni nababunge nigo bakagere gukora ebikaro erio kochora abanogeri bechibunge au ase chi county chonsi mense ya Kenya abo barachi gotenera chibunke echo chonsi anali agenda dokorekana ekero abakenya bagenda tukuganya omurembe koenekiwa ase chinsemo chonsi na wanchana na machibu kubatikana no gochoro kwaye Ruto gochiakora ense ya Kenya una umurayo gatano ase baigenete buna anigo emeroberio au irachi kogendera bya alenda ntwara buna abange ni babo ni bagenda tegosaba buna amangana au chumi abega koira na inse batana amirigori gosama gori mintabere kago konga babere bawetera chingongu ase baganire buna umurayo ryo raswabisi na Dr. William Ruto yobere kago chorwa bachiye kwene kyabuna babwatiranire kurigereria naki amagori ebintara abega kwira na inse erio omo Kenya nere anene omo Kenya kawaida gusomo Kenya bwo konyora kwa inse obeire gakomenya obugima bure obwororo ekera na biburi na barabare bagendera takorera mangana ye school fees ekero anene chi school chirachi koba chiko igorwa litkoria ankyo litkoria la mistariki emerong ejitariki 15 korengana nukurariwa kwayo muwaziri w'etsemi Professor George Magoha to abatokora na gose twabere tokurigereria abaraya bange babere bari ababwatani ba Azimio la Umoja babere bakomoko boko Raila na otebabuna ni gabetega ko kora gose kwimukire getambukiro kerekia yogokana amachibu yobora yobone bwense se bara bagotebuna ni obo ina ni gobwe
bwente koenekiwa ekero bono baraike bosio bwekegambero koeneke buna obochorio bwabere bukorariwa gusama chiwa yabere gakorariwa kubwatikana no kubwatia kweri chikoriense ya Kenya ntwaro muraibe kema kya ODM Raila Amolo Odinga nabaga kumugikiria bororo gosina beta kumugikiria bororo Wafula Chebukati yoro munyakiro gobwe kyombe kya IBC asogote babuna nigo achiete maminchaneri chiko ase okoraria amachibu yobochori bwobura yobonene bwese atari kubwatania aba commissioner bonsi korwa ase kyombe kyo kya IBC egara bona otogendera tengo kunyira buna na bokwendra gutubwate sensemere ya Facebook wetara Ndizi TV News digital sensemo ya YouTube Ndizi TV News ase website yetu ni gora tunyore wetara www.ndizitv.or.ke na boigo ase mutandao Twitter ni gora tweet wetara @Ndizi TV News usekerengere kyao na bogo sanga wetara ase namba ere ase screen yao gawo ikaro togendera tatu arrebna gose ekyombe kya IBC korabwa no munyakiro w'ekyombe kya Wafula Chebukati aburitukolia chimatatu nigo babete bakoraria omuga gose omurayo munene omochore uyorenge Dr. William Samoei Ruto amurobere obete gokorekana ase amagacha Bomas of Kenya imeyo mucho Nairobi ase nonyana batwaro chebuna chibura buru inkenigo chiabete chikoenekiwa ase ensemeyo magega inyoro na IBC nigo gose omurobere nigo orengete korariwa chinsa isano na isato chamu baso korendo kabako goskiwa gweka chinso beto korariwa ange chinsa 12 cha mugoroba ase chibura buru abe chiabete chikoenekiwa ase ensemeyo na omo gose oyorenge kurwanire kirugo kyobura yabonene bwense wetrase kya makia agano David Mwaure nigo abereka we sokya na kogikeria obo chibura buru chiabete chikoenekiwa ase chinsemecho na kotebabuna abona babwatani ba Azimio la Umoja One Kenya ababete bagusegeta chibura buru echo Mwaure nigaganire abwatani aba Azimio la Umoja One Kenya wanchirana na machibu ali abereka korariwa n'ekyombe kya IBC eriyo koenekia omorembe na ko beka aba Kenya asaronge so kwegenderera bya ase amatukari bose tugatewe na raya ya Mwaure abwate kubwatkana n'ikibura burecho cyabeta chikoenekiwa ase amagacha Bomas askeria ako bwose akomocha ababwatani ba Azimio la Umoja One Kenya. Our chief agent and others have evidence of goons who came in the tiling floor on the night of Saturday 13th, disguised as agents, but disguised as observers, but working as agents of Azimio and were carrying with them documents. Among the documents were from that 4As, and other papers, which they would get and were getting from the Azimio chief agent at the corner or the table where the agent was seated. During the process, and a tussle that started that night and ensued, among others, a computer disappeared among others. This act we strongly condemn. We also condemn the acts of violence that we showed yesterday, and particularly acts of violence that were meted against the returning officer and the chairman of the IBC. We are ready and willing to write statements with the DCI, my agents, and for me, the part I saw, and to be part of and oppose any petition to be filed against His Excellency Dr. William Samoei Ruto. As we were seated there, we observed people who disguised as observers who came in because they had official badges as per requirement. But eventually we realized there is a change of character. Whereas we know the work of observer is to observe, but not to manipulate or even to enter into the details where IBC staff and agents were much involved. But eventually we realized they began to manipulate. I alarmed to Commissioner Waderi, and eventually nothing was done. I insisted, still nothing was done. On the same course, we realized they were targeting particular computers or laptops in the house, some of which
were IEBC materials or agents materials. I studying on one desk. Actually, I was not verifying together with the team on the desk. Mine was only to see how my agent is carrying on the business because I was overseeing. But eventually, 3 principals of Azimio came on that desk when I was studying. They questioned the computer, which was being held by a man, I don't know the name. And they insisted that that computer should be put off the desk. The young man obeyed. Habo wanabara ya babere bakugikiria ababwatani bomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya asokoreto buturubania ase amagacha Bomas of Kenya mu mucho Nairobi chinga kichokorari wa kumurai omonene imeyense ya Kenya totina nayo nigo emeroberio ase bitibye chindege chinsemo chonsi imense ya Kenya yabere yegutena eyemagega yabakore meremo gokoro mugiro ase baganiriye ko ase baganiriye ko egwa enenko yabo ayankorengana no gwancherwa gusaba kuri mirimo abo gwanchira no kigambero kogenda ase umugiro ase egekakyama guse magega yamatuko ikomiko era oneti bara kanwa ebesa yabo ase keria bagote babuna yabe guse chinga kinyinge cyabere chiweta ase imbesara yabo yaberege gokyani wanabona nigo baterena nigo barachi kogendera no mugiro yo ogweka serikali guse kiumbe guse emeke company retenerete ebitiye chindege yaberege ko eneke abuna babiri bawakanwa sara yabo nebwenate igihugu cya kubakonya wikirania emirimo yabo asenchira yabene Ekero tokoirana ase amangana siasa nigo umurwanire bw'ikirugo cy'ubugavana ase kaunti ya Kakamega Fernandez Barasa amono mokonyo ye Ayubu Savula weterase kyama kya ODM babere bakuganya abamenyi bekinseme cyo wesokya ekero kirarage kitarike 23 cyo mutinyiga edyoko bakera ekuraso bonge kweneke buna banyorire obubui ase kinseme cyo nagucyo wikirania amagendero gusekoreta amaunchiriro ase kaunti ya Kakamega abara yabo ego nigo babeire bakubwatia engana gose bakoboko engana yaye umuraibo mu Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga yoko ganya kuika gose yoko teona nigo bacho ikabusweke gambero aso kwamereria amachibu yoburai obonene bwense gukwana chinga kecho nigo baterena nabo bararete amaunchuriro ase county ya Kakamega ase baterena baise kubwatiwa na nigo barachi gukora amange nyirabune county ya Kakamega na bege county ya Mombasa negati county ya Chiabachi go teneni ose obachori bwabo bogo teneniwa anene ase kirogo kyobo governor kubwatikana no boturubania bwa masakara yechukura obwo bwabete boko enekiwa ase chinseme cyo koirera ekyombe kya IBC go skyo bachori bwe gachitariki emeronko ebere na isato cyo mutinyo yiga ugatano na gatatu. Tuko na imani ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga bila ameenda kotini those results za jana zitakuwa overturned. Tarehe ya kuchagua governor ni tarehe 23 ambayo itakuwa next week on Tuesday. Tunaomba wakazi wa Kakamega wajitokeze kwa wingi sana ili tupigie hii team ya Fernandez Baraza na Ayubu Savula kuwa gavana wa Kakamega wa pili na deputy governor. Tunaomba watu wa Kakamega wakae na utulivu, wawe na subira kwa sababu sisi kama team Azimio tuko na imani ya kwamba ikifika tarehe 23 ushindi ni wetu. IBC vile imetangaza kuwa kupitia kwa Chebukati kuwa Ruto ni president elect. Sisi tunasupport wale 4 commissioners wale wamesema uchaguzi haukuwa halali na rais, tunaamini rais ni Raila Amolo Odinga, na kufikia tarehe 23 wale watu wote supporters wa Raila na supporters wa Azimio waamuke kwa wingi watupigie kura, kwa sababu sisi Kakamega tuna hope that we shall serve the people of Kakamega in the position ya governor Fernandez Baraza na mimi kama deputy.
aho no murwanire bikiro kyobo governor se county ya Kakamega wetrase kya makia ODM Fernandez Barasa na baigo mokonyo ye Ayubu Savula abo baganira abanyi bechinseme cyo kuba bwatsia ese ganga yabo kiro kirana gistarike 23 iri ko ine kyabuna banyorire obo buibu gochakoreta amauncherero ase county ya Kakamega na nene ko baboria ko bwatsia Raila Amolo Odinga ase egetambukiro kya yo kuganya kugenda ase kegambiro kwa mereria amachibu yobochori obonene gose yobochori asekirwe kenene kyobura gosasekirwe kyobura yobonene bwense asomwa ko yiga bw'ikibibere na 22 twarare buna amanga bereka okorekana abarai awa bagebeire gorwase chi gose korwase chinse au ense ya Tanzania ense ya Rwanda South Sudan chonzi babeire bagutuma pongezi gochase omura yomochore ugatano bwense ya Kenya Dr. William Samuel Ruto asekeria bange babiri bakoeneke buna nigo barache kubwaterana koeneke babiri bagwikerania amagendero y'ichinginjo koeneke buna babiri bagukinya uchumi ase chinse chibere na baigo gukinya amangananda manke ensemo yubunchoreria egati ya yanda manke baigo twabere toko ligereria buna chinsemo ne chi county chonsi mense ya Kenya county ya Nakuru county ya Kisumu chi county chonsi chabere chikoene kyobo toereru na baunchoreria babere bakwirareria ebiasara byabo byakera litko magega yokuraliwa kwa ya Dr. William Samuel Ruto ko murayo gatano omochore imeyense ya Kenya nyero nene litko beteri kuganyerero kegima abakenya bangi ngo babwate oboba obonge use wasi kubwatkana na ninguri ora chiko chorwa buna umurai ugatano kuri ana bangi baboni ngo barenge no bobona kero kende uri ora chorwe nigo arabe guse abakenya bande kubwatkana no gutanchirana na bererere chibura buru koeneki wakorende amurembo bere go koeneki wona twarorera na se county area ya Kisumu ase chibura buru cyabachikoneki wase chinga kinge go kore no murembe ukaba go koeneki wa chinga Kenya bagendera kurigereria buna naki abara yabachorire kero baratianwe gucaka imirimo ya bene ase chiabisi bache kubaikeranira chira chire babere bakubariera nekero buno tuganyete ingana yaye Raila Odinga kubatkana no kwenda busubike gambero kwamereria amachibu yobochoria sekirugo kyobura yobone wenze anaki emirubiri ya chokorekana egetambukiro yekigambero nkire kieke kubwatkana no bochoribu mancho muligereria nara na kwariganirite asomurubiri weri sore itonyoro no biro kugojera credit code ya Jumatatu ngo ikari code ya Ijumaa ikero bono tokumanya na yagenda tokorekana ase ensemo ya Kenya ikero bono inde tokwegena buna abaibori bagenda takwyarigania nene aso kubairania abana babo cyase chiskuru ikero botererwa bere boko enekiwa imeyense ya Kenya mayiga yobochoria bonene gokorekana niga abana barachikwira na ase chiskuru iyo kogendera na masomabo ya kawaida yono mancho muligereria andonse asore ayeno mo Kenya obochori twaganyerete bwaerire na inde bono wika obochori bonde nigo burakoreka no mwaka bw'ikirwibere na 25 na ibere igo bono andonse asore enekyo botoereru elio nayo mo Kenya obe kogendera buya ase amatukale busyo wika chinga kishinda so murobere bweri soreito nigo ore twasore na nje Evelyn Asero ekero ngo kunyoro na bakondera tobwate asense mere ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube tonyoro witra Ndizi TV News waigo na bogo tweetera @Ndizi TV News usase website nigo ratonyoro witra www.ndizitv.or.ke iriyo togendere gusangana ya mange chikoraga chinsa isano na ibere no chikonyora amayaye chinsa isano na ibere iriyo manyanara yagendere tokorekana ime yense ya Kenya inyorekana na kumanya buna ababwatani gose bali babete bagochoro kurase obo mobwa Azimio la Umoja na bigo Kenya kwanza ababunge nigo babwente gose nigo baroberete kumera na litko rero akore bikaro iri kurire nambara bya barachikochora na abanogeri ibe chibunge abo barachikoba wakilisha ase chibunge au ime yense ya Kenya chinga kiboigo omora yomoneno mochore Dr. William Ruto akagere kumerana na bali abonsi bachorire abagusabara ibali bonsi bachorire kurase obo mobwa Kenya kwanza iriyo kubeka emirobere isaine na kibarache gokonya omo Kenya ase amatukare busyo igono tobose uskare kendra kwego kya kubwata emirobere yonsi getaseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bo mugusiye kero ngokukaneria umubaso oromotoereru ere tariane Evelyn Osero.
Ndizi TV obwansu bwomugusie soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abono